Nyob zoo xyoo tshab rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tug uas nyob hauv ntuj lub qab nplab no. Hnub no kuv Mickey Xeem Yaj yuav coj mej mus saib Fresno lub paj ntsab 30. Hnub no kuj yog ib hnub tshwj xeeb tshaj plawg uas kuv tau tuaj koom peb lub Fresno Hmoob paj ntsab 30 hnub no, vim has tas kuv yuav coj mej mus saib hluas nkauj hluas nraug. Ces mej puas excited hab? Yog mej excited ces los kuv qaab pais na, ok. Alright, nyob zoo os, ntawm no kuv nyob nrog ob tug neeg uas ntxim ntxim hlub kawg nkaus na. Saib seb nkawd yog niam txiv los yog tseem yog hluas nkauj na, ok. Nyob zoo, koj npe hu li cas? Kuv hu ua Jeff xeem Tsab. Jeff xeem Tsab, koj ne? Kuv Lisa xeem Yaj. Lisa xeem Yaj thiab Jeff, neb tsis yog hluas nkauj hluas nraug los neb yog niam txiv los? Wb mas wb tsis tau sib yuav thiab, hluas nkauj hluas nraug kuv tsis paub yog wb puas yog thiab. Cas tsis hais koj thiab ne, koj yog tus no koj lam mas lam kaum tis os. Yog hluas nkauj hluas nraug xwb tsis tau sib yuav. Yog hluas nkauj hluas nraug seb neb sib tham hov ntev lawm? Sib tham tau muaj yuav luag muaj rau xyoo no thiab os. Muaj rau xyoo thiab los? Koj ne, koj puas tau npaj siab tias koj yuav xav tau nws ua txiv tsev? Tsis paub, saib yuav li cas. Tsis paub saib yuav li cas, tham ntev lub tsis paub. Es vim nws sib yuav coob los? Koj na, luag nws tuaj muab koj lub qe nthuav. Peb txiv neej yog yuav tsum tau siab coob thiab. Muaj li thiab los? Es koj ne, koj puas xav tias koj yuav npaj siab yuav nws poj niam thiab? Qhov yuav npaj siab no mas tej zaum yeej npaj thiab na, tab sis mas tej zaum ntshe tsis tau yuav hos. Xyoo no tsis tau yuav los? Tej zaum ntshe lwm xyoo tso. Lawv tias lwm xyoo no ces lwm xyoo peb rov qab tuaj na. Saib seb ob ib no puas tau yuav na, puas tau muaj me nyuam na. Yog tias tsis tau muaj thiab ces nej yuav hais li cas? Tsis paub hais li, thaum ntawd ces kawg nrhiav tus tshiab. Cas koj hais li ko, tsam no tu siab, koj los nyob tom no tau, koj tsis tham nyob ze nws os. Koj tsis tham nyob ze os yog. Ua li ntawd es neb ob leeg sib tham hov ntev tau rau xyoo yom? Neb sib tham tau rau xyoo yom? Es nws muaj dab tsi zoo nkauj koj thiaj nyiam thiab nws muaj dab tsi zoo nraug koj thiaj li nyiam na? Kuv tsis paub, tej zaum ntshe lawv tseem mos ab ho. Koj yog cov mos ab xwb. Es koj hais li es koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv, yog koj twv no kuv muaj tsawg xyoo no? Koj mas ntshe plab los zais ho tuaj zoo li txiv tsev tsawv thiab li ko ntshe koj muaj 30 as. 32. No, 32 xyoo uas tsis tau yuav poj niam na. Es koj tias ob xyoo tom ntej no ces 34 no mas kam yuav poj niam os. 34 mas yuav. Lawv twb hais tias txhob yuav poj niam li. 40 xyoo mas zoo nraug na. Koj tsis tau 40 xyoo thiab ces koj muaj me nyuam es tsam koj muaj me nyuam ib xyoos koj twb yog 50 ne. Li ntawd kuv cov me nyuam thiaj li pab tau kuv. Yog thiab los mas yog, tab sis txhob cia nws lig thiab na, ok? Ho koj ne, dab tsi about nws uas caught your attention? Yog vim li cas koj thiaj li nyiam nws no? Yus lub suab ho. Ua, koj nyiam lub suab. Nws tsuas nyiam tias kuv txawj hu nkauj xwb na. Koj nyiam tias nws hu nkauj xwb. Yog koj txawj hu nkauj koj puas kam hu peb zaj nkauj peb hnub? Hu ib qho me me ais. Hu ib qho me ais mas txhob xav. Hnub no tsis laib, hnub no kuv lub suab tsis txog. Es hu me me, mob tau peb hnub no. Hu me me yog thov, thov. Hu me me zaj twg los tau tag li, hu me me ais. Hu qhia hais tias yog vim li cas li thiaj li nyiam koj na. Yuav tsis tau khav tus kheej lawm sij hawm no na. Tsis paub yuav ua cas ne. Yog kuv thiaj mos txog ua siab los, ntuj teb tag hmo kuv tsis nco koj ib leeg. Ua, tau Lisa nyiam na, nws suab qab zib tiag tiag li na lawm. Koj paub tias aib no na kuv twb tsis paub hais tias nws txawj hu nkauj na. Wb twb yog brother sister los sav. Wb yeej yog, tab sis yog kuv twb tsis paub tias nws suab qab zib npaum no na, ok. Kuv ib txwm mas kuv hnov nws lub suab hu nkauj thaum nyob social media xwb yom, tab sis kuv tsis hnov kiag person to person na, ok. Zaum no kuv tau hnov los tau Lisa nyiam nyiam os. Nws lub suab qab zib tiag tiag na, yog Lisa yog. Yog kawg. Es koj ne Lisa, koj puas txawj hu nkauj thiab, koj tus hlub txawj hu nkauj na? Kuv coj las voos xwb. Os, nws txawj las voos es koj puas kam ua peb, koj qoj peb cov peb saib na. Qoj ib qho me nrog zaj nkauj no xwb mas yog. Qoj tsuag tsuag mas es lawv thiaj li qhia tau tias ob niam txiv lossis ob niag hluas nkauj hluas nraug uas txawj txawj tshaj tshaj los na. Tsuag tsuag qoj ib qho me ais xwb mas. Muab koj li khoom los kuv mam li tuav. Koj qoj me ais rau lawv saib. Tsis txaj muag, koj tub koj txawj las voos kuv twb paub ntawd lawm. Cas nws txaj muag yom? Number one competition. Koj paub tus no na nws twb ua las voos ntev ntev los lawm na, ok. Tsuag tsuag. Peb thaij nws ua las voos na, ok. Nws ib tug dancer os. Ua las voos npleg tag hmo no na, tau Jeff thiab nws nyiam nyiam no. Ua las voos haib hmo no tau Jeff nyiam nyiam os. Koj pom tias nws cov ntiv tes las npleg npleg, kuv cov las twb tsis npleg li na. Ua no xwb na. Koj mas nyiam cov niag mos xwb yom, tab sis tsis ua cas yom, tam sim no koj muaj tsawg xyoo los? Kuv muaj 24. Muaj 24 lawm, twb tiav niam lawm na, koj kav tsij maj maj yuav yom, kav tsij maj maj yuav tsam lwm tus ho tuaj txeeb koj ces koj roj qeeb neev li os. Ces lawv txeeb lawv txeeb lawv tso peb hnub quaj tsis los kua muag yom. Cas ntxim khauj li ne yom, yog kuv tus hlub mas kuv twb khauj tsiav lawm. Tab sis ua li ntawd thaum kawg no neb puas muaj ib co lus lus kawg rau cov niam cov txiv nyob tom vaj tom tsev uas tuaj koom siab laib peb? Tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas xav kom xyoo tshiab no sawv daws nyob qab nyob zoo na, xav tau dab tsi los kom tau na. Ua tsaug ntau koj ne, koj puas muaj? Tsis muaj dab tsi, kuv xav Happy New Year nej xwb os. Ua tsaug ntau ntau neb tseem muab nej lub sij hawm los nrog kuv tham lus thiab los. Ua tsaug ntau na, Happy New Year os. Happy New Year's. Tu siab kawg nkaus uas xyoo no kuj tag nrho lawm, ces yuav tau pib rau lwm xyoo na, peb mam li sib ntsib rau lwm xyoo na.